بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, АллахӀ сийлахь цхьайолу цӀерашах лаьцна. Вай дуьйцур ду тахана АллахӀ сийлахь хаза йолу цӀе Ал-Хьайий аьлла йолу. Ал-Хьайийю бохуш дерг, иза АллахӀ сийлахь хаза цӀе ю иза, хьадисехь еана иза. И бохург хӀун ду? Эхь хеташ ву боху ду-кх. АллахӀца там ма бар ду-кх и цуьнан эхь хетар. Адамийн эхь хетарх тера дац иза. ليس كمثله شيء. АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: إن ربكم تبارك وتعالى حيي كريم. Баккъала а шун Дела лекха сийлахь волу иза, эхь хеташ, كريم, комаьрша ву иза. يستحيي من عبده, шен лайх эхь хета-кх цунна, إذا رفع يده, эцу лайно шен ши куьг хьалаайдича, أن يردهما صفرا, цо эцу хьалаайдина долчу шина куьйган доӀина жоп ца луш, даьсса юхадерзадан эхь хета-кх АллахӀана, سبحانه وتعالى. АллахӀ عز وجل, цунна эхь хетар вай эхь хетарх тера дац. نثبت صفة الحياء لله تعالى, АллахӀан и хаза долу сифат сацадо вай, цунах тешна ду вай, على ما يليق به, цу АллахӀца там ма барра, цунца догӀуш, цуьнан возаллица догӀуш ма-хиллара ду и сифат. نؤمن بها ولا نكيفها, тӀаккха эцу сифатца ийман дуьллу вай, делахь муха бохуш хеттарш ца до вай, ولا نشبهها بحياء المخلوق, я адамийн эхь хетар, халкъан эхь хетарх тара а ца до вай иза. АллахӀ سبحانه وتعالى гуш ву иза, цунна гар халкъана, тӀаккха махлукъан гарх тера дац, хезаш ву АллахӀ, АллахӀ хазар вайх тера дац. Иштта кхидӀа долу сифаташ АллахӀан سبحانه وتعالى вайчух тера дац, вайгахь долу хӀуманаш эшна, сакхте, кхачамбацарш шегахь долуш цхьа доза тоьхна ду. АллахӀан сифаташ, АллахӀан цӀераш, уьш шегахь цхьа а кхачам боцур хӀума доцуш, цӀена лекха сийлахь ю АллахӀан хаза цӀераш. АллахӀ سبحانه وتعالى, иштта цу АллахӀан цӀарах ю иза Ал-Хьайий, эхь хеташ верг бохуш дерг. Делахь а, АллахӀ سبحانه وتعالى вай эхь хетарх тера дац цунна эхь хетар. Ткъа эцу АллахӀан сийлахь хаза йолу сифатца вай ийман дилличи, АллахӀан хаза долу и цӀарца вай ийман дилличи, ийман стоьмашах хьахила дезаш дерг хӀун ду? Иза АллахӀ سبحانه وتعالى иза вазвар, цу АллахӀан سبحانه وتعالى хастам бар. Иштта цу АллахӀах эхь хетар. Цу АллахӀан хьалха вай эхь хеташ хила дезаш ду, вайгара къинош дийлийтарх, оццул вайна цо ниӀмат, оццул цо вайна дика дешшехь, вай цунна Ӏеса хиларх эхь хета деза вай цунах, АллахӀах سبحانه وتعالى. Иштта и эхь хетар бохуш долу сифат вайгахь хилийта хьовса деза вай. ХӀунда аьлча Элчано аьллан дела: والحياء شعبة من الإيمان, эхь хетар ийман дакъах дакъа ду иза аьлла. Иштта кхечу хьадисехь аьлла: إن الحياء خير كله, баккъалла эхь хетар ша дерг дика ду-кх иза, аьлла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Или أو كله خير, я ша мел долу хӀума и эхь хетарехь дика ду-кх иза, аьлла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цундела эхь хеташ долу хӀума хӀун ду? Уггар хьалха эхь хеташ дерг иза эшна долу, сакхте долу хӀума нахана юккъехь шегара ца далийтар. Иштта АллахӀах سبحانه وتعالى эхь хеташ хилар иза, ша къинош дарх. Иза уггар ийманах доккхачу дакъах дакъа ду иза. Амма стаг эхь хетар бохуш долу хӀума дин Ӏамочехь, тӀаккха бакъдерг аларгахь эхь хетарий, тӀаккха диканиг де, вониг ма де, тӀаккха эцу хӀумангахь эхь хетар, иза хастаме эхь хетар дац, иза стеган гӀийлалла ю иза, эхь хетар дац. Иза АллахӀ سبحانه وتعالى хаза сийлахь йолу цӀе ю, Ал-Хьайий аьлла йолу. Иштта сийлахь АллахӀ хаза хилла йолу цӀе ю, Ал-МуӀтӀи бохуш ерг. Ал-МуӀтӀи, и цунна иза Элчан, صلى الله عليه وسلم, хьадисехь еана, и АллахӀ сийлахь хаза цӀе. «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀана шен лайна цхьа дика дан лиъчи, цо динехь кхетам лур бу цунна. «والله المعطي», баккъалла АллахӀ и ву-кх المعطي, ай луш верг АллахӀ ву-кх. «وأنا القاسم», дӀасадоькъуш верг ша ву боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха эцу хьадисехь деана вайна المعطي аьлла, «والله المعطي» аьлла. المعطي бохуш верг, цуьнан маьӀна хӀун ду? المعطي, ай луш верг ву-кх иза. Шен далар шортта дерг, дукха дерг ву-кх АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. Элчано доӀа деш ма хилла ша ламазе ваьлча: «اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت». Я АллахӀ, ахь делларг и ца кхочийча, юхатоха а вац цхьа а, тӀаккха ахь даланза дерг дала а вац цхьа а, олуш доӀа деш хилла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа и АллахӀ хаза сийлахь йолу цӀарца вай ийман дича, المعطي, вай ийман стоьмашехь хьан хила дезаш ду, вай الوهاب، المنان، الجواد аьлла АллахӀ сийлахь йолу цӀераш хьахийначохь болу ийман стоьмаш а, тӀаккха уьш вайгахь хьан хила безаш бу. АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, везар, ийман стом хьан хила беза вайгахь а, тӀаккха и АллахӀ ву-кх и, субхьанаху ва таӀала, вайна латтанаш а, стигланаш а кхолла а кхоьллина, эцу латтанашкахь, стигланашкахь долу хӀума вайна пайдехь а дина волуш ву АллахӀ ву-кх иза. «وأرسل إليهم رسله وأنزل عليهم كتبه وشرع لهم شرائعه». Иштта эцу шен лайшка АллахӀ Дала элчанаш а бахийтина цаьрга, царна тӀе жайнаш а диссийна, царна тайп-тайпана шариӀаташ, шарӀ дина. «وأذن لهم في مناجاته في كل وقت أرادوا». Муьлххачу ханна а шеца къамел дан АллахӀа пурба а делла вайна. «وكتب لهم بكل حسنة يعملونها عشر أمثالها». Вай хӀора деш долчу цхьана диканна дуьхьал АллахӀ Дала 10 дика дӀаяздеш ду, «إلى 700 ضعف». И иттанна тӀера 700-за АллахӀа кхин а сов доккхуш ду иза, «إلى أضعاف كثيرة». Эцу 700-гара кхин а дукха-дукха тӀе АллахӀ Дала сов доккхуш ду вай дина долу цхьа дика хӀума. «وكتب لهم بالسيئة واحدة». Амма вай дина долуш долу къа, цунна дуьхьал АллахӀа цхьаъ бен яздеш дац. «فإن تابوا منها», вай эцу дина долчу къинах вай тоба дичи, «محاها», иза АллахӀ Дала дӀадоккхуш ду вайна. «وأثبت مكانها حسنة», иза вай дина долчу вочу хӀуманна метта диканиг дӀахӀоттош ду. «وإذا بلغت ذنوب أحدهم عنان السماء», вай къинош кхаьчча эцу стиглан лакхенашка, «ثم استغفره», стага цул тӀаьхьа гечдар дехча, «غفر له», АллахӀ Дала гечдеш ду-кх цунна, шегара цо гечдар дехчахьана. «ولو لقيه بقراب الأرض خطايا ثم لقيه بالتوحيد لا يشرك به شيئا لأتاه بقرابها مغفرة». Латта дуьззина, латта а, стигала а юккъехь йолу юкъ дӀаюьззина стеган къинош хилча, и вала а велча эцу шен къинош тӀехь, амма тавхьид тӀехь волуш, АллахӀ цхьаъ веш волуш, АллахӀца декъашхо веш воцуш и велчи, АллахӀ Дала шен къинхетам гечдийр ма ду цунна. «وشرع لهم التوبة الهادمة للذنوب». И АллахӀ ву-кх и, субхьанаху ва таӀала, шен лайшна тоба дар, тоба дар динах дина волуш ву. Иштта тоба ду-кх иза, цу стаго дича къиношна цунна гечдеш. «فوفقهم لفعلها ثم قبلها منهم». И АллахӀ ву-кх иза, и тоба дар шен лайшна тавфикъ делла, и цара тоба дича цаьргара къобалдеш верг. «وشرع لهم الحج الذي يهدم ما قبله». И АллахӀ ву-кх иза, хьаьж вайна шариӀат динарг, и хьаьж дарца вай цул хьалха летийна долу къиношна гечдеш. «فوفقهم لفعله وكفر عنهم سيئاتهم به». АллахӀ Дала вайна тавфикъ делла-кх и хьаьж дан, тавфикъ луш шен лайшна. ТӀаккха цу АллахӀ Дала хьаьж дарца царна и къинош геч а деш. Иштта АллахӀ ву-кх и, субхьанаху ва таӀала, вайна даьхни делла, и даьхни даларца цу АллахӀ Дала баккха герга хилийша шена, и даьхни АллахӀан некъахь дӀасахьовзадарца. И даьхни, и лай а АллахӀе ду-кх уьш шадерриге. АллахӀе ду-кх уьш шадерг, АллахӀа хьакхоьллина ву и лай, цо хьакхоьллина ду и даьхни, цо делла ду эцу лайна и даьхни, хӀетте а АллахӀан дуьхьа цо и сагӀина делчи, и ял луш верг АллахӀ ву-кх, субхьанаху ва таӀала. Ал-МуӀти ву-кх иза. И ву-кх и шадерг луш верг АллахӀ, Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха вайна муха везар вац и АллахӀ? Фа я субхьаналлахӀ. Иштта шолгӀа долу хӀума ийман стоьмашах вай хьахила дезаш дерг, вай дог АллахӀаца хоттаделла хилар, вайна пайда тӀебахьаш долу хӀума АллахӀе дехар, вайна зе тӀедахьаш долу хӀума юхатохар а АллахӀера дехар. ТӀаккха гӀийла долу адамашкий, гӀийла долу кхолламашкий, цаьргара, тӀаккха махлукъашка сатийсар доцуш, АллахӀе сатийсаш хила дезаш ду-кх вай. ТӀаккха иштта цу АллахӀ сийлахь хаза йолу цӀарца вай ийман делчи, ийман стоьмашах хьахила дезаш дерг ду-кх, и далар бохуш долу хӀума, нахана сагӀа далар, тӀаккха гӀо дар, Ӏилма хьехар, и далар бохуш долу хӀума вайгахь хилийтар, и сифат вайгахь хилийта хьовсар. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.